Posisi calon wakil wali kota Banjarmasin sangat menentukan dalam Pilkada 2020 mendatang. Salah satunya keseriusan Kadis PUPR Banjarmasin untuk ikut kontestasi di Pilkada 2020 ini, sehingga diusulkan oleh sang patahana wali kota Banjarmasin pada partai politik nang telah mendukungnya, yaitu Partai Biru wan Hijau. Posisi calon wakil wali kota Banjarmasin sangat menentukan atau kada bisa dipandang sebelah mata dalam Pilkada 2020 mendatang. Salah satunya keseriusan Kadis PUPR Banjarmasin Arifin Nur untuk ikut kontestasi di Pilkada 2020 ini, sehingga diusulkan oleh sang petahana atau wali kota Banjarmasin Ibnu Sina kepada partai politik nang telah mendukungnya, yaitu Partai Biru wan Hijau. Menanggapi ngarannya masuk dalam formasi bakal calon wakil wali kota Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 7 Agustus 2020, Kadis PUPR Banjarmasin Arifin Nur memadahkan, tergantung dari hasil kompromi bersama dengan parpol pendukung untuk menentukan posisi tersebut. Mekanismenya bisa nantinya dilihat wayah pendaftaran pada tanggal 4 hingga 6 September 2020 nanti, siapa urangnya nang akan diantar kepada KPU Banjarmasin. Arifin Nur kada menampik bila dalam forum-forum tertentu sang patahana pernah menawarkan pada bubuhan ASN untuk mendampinginya di Pilkada 2020. Salah satunya adalah dirinya nang ditawarkan kepada parpol pendukung. Jika nantinya terpilih, Arifin Nur menyatakan akan bekerja secara profesional, yaitu ingin mensejahterakan warga dari dalam Buayan wan menjaga pendidikannya hingga mendapatkan pekerjaan. Ya kan, awal proses pembuatan manusia sampai nanti manusia itu akan berakhir, itu manajemennya. Apakah itu nanti akhirnya dari awal bicara memelihara kesehatan bayi dalam kandungan, menjaga ibu yang hamil, ya kan, sampai nanti dilayani oleh posyandu-posyandu, lalu kesehatan, itu adalah awal kita melahirkan supaya bagaimana generasi yang lahir dipastikan nanti adalah sehat dan cerdas. Jadi pada intinya pian siapa lah? Ada itu dulu awalnya ya dari proses. Iya. Nanti mereka berpendidikan sampai dari tingkat PAUD, ya TK, SD, SMP, SMA, sampai perguruan tinggi, sampai nanti mereka akan mencari kerja. Tetap diurus. Sampai nanti mereka berpelaku ekonomi, berdagang, berusaha, jasa, sebagainya. Nah, sampai nanti mereka harus melakukan perawatan kesehatan, harus disiapkan rumah sakit, dokter, paramedis, puskesmas yang baik. Nah, sehingga termasuk nanti pemukiman dan sarana prasarana. Inilah yang akan kita lakukan. Ya. Kesiapan itulah kita sebagai pemimpin itu menyiapkan lahir batin untuk melayani masyarakat yang kita pimpin dari kebutuhan awal sampai berakhir dipastikan mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Arifin Nur pun mengaku bila sudah meminta izin dan mendapatkan restu dari kuitannya serta bubuhan ulama, termasuk seluruh keluarga besarnya. Kalau bunda, ibu kami, kami sudah untuk beberapa kali sudah kami, Pak, andai kata artinya Pak Ibnu Sina meminta kami sebagai calon wakil wali kota, Mama apakah merestui kami? Nah, alhamdulillah jawaban beliau, mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik buat anaknya. Termasuk keluarga, Pak, seberataan, Pak. Anak, istri, sama keluarga kami, saudara-saudara kami, nah, saudara-saudara istri kami, artinya sudah kami, apa, sudah diberikan restu dan izin untuk itu.